Kawaida hata wakati kama huu inakuwa ni muda wa msimu wa mvua kwetu. Sasa kwa ile hali ya climate change hiyo imeruka wakati yake, na msitu naye unakauka kwa sababu hakuna hata maji ya mto hiyo. Inaadhiri na njia mingi, na kama watu watapanda miti kwa miaka chache inayokuja, hali itakuwa mbaya. Juu kama miti haijapandwa mahali, inaonekana ukame inaonekana kwa mbali na itakuwa ni kitu mbaya. Nimeanza kupanda miti kwa miaka 15 iliyopita, na huwa ni hobby yangu, napenda kupanda. Na sana sana vile hali ya anga iliharibika, forest ikaanza kuvamiwa na watu juu ya kupanda makaa nini, nikaona nipande hata miti ipatikane ile hali ya forest irudi kawaida. Kuongea sana pengine mahali huwezi sikika, na nikifanya nianze kupanda hizo itaonekana ile mabadiliko ile itasaidia. Kwa saa hii miti yenye nimepanda na nimesambaza nje ni hata zaidi ya ngiri moja, na huwa wenye nimewasambazia ni wakapanda kwao, wanafurahia na wanatangaza hata kwingine. Kuna mtu anauza miti ambaye hata inaweza saidia kwa nyumbani mahali watu wanapumzika, na isaidia katika ile harakati ya kubadilisha hali ya anga. Naona vile jua ni kali, sisi huwa tunapata mahali ya kupoa chini, mavuli vizuri, na hata ukienda kwingine utakuta ile sehemu miti iliharibika imepandwa, inaonekana hiyo forest imerudi kawaida.